what's up, gengs? Welcome back to my YouTube channels. This is Saulila speaking here, and you watch me again. Yay! Jadi hari ini aku nak share video-video yang di Instagram aku sempet aku hapus, dan ini videonya. Kak. Oh, Kak. Apa, Dek? Kakak sibuk dak? Tidak. Sekarang? Tidak. Kita nonton be. Nonton Dilan. Kayaknya lain kali be, Dek. Kakak lagi ado gawe ruponyo. Iyo, lain kali be. Tadi ngomong katek. I got a bad feeling about this. Iyo, lupo kakak, Cak. Yo, no, kan sudah ini telat kakak. I got a bad feeling about this. Kakak ni buntu, eh? Buntu itu cuma untuk orang-orang yang sensitif. Terus? Kakak ni? Ya, kakak lagi sensitif sekarang. What the fuck? 違います。今のはツッコミです。 2 hours later. Nangis, nangis. Wong lah tuo. Kak, oh, Kak. Ngapo, Dek? Kakak tahu dak ngapo toko itu tutup? Mungkin penjualnya belum datang. Salah, Kak. Karena karyawannya belum datang? Bukan jugo. Kendak dio lah, nak tutup, nak buka, bukan urusan aku. Salah jugo, Kak. Terus apo, Dek, jawabannyo? Nah, kan ai dah. Kakak tahu dak ngapo? Yo, dak tahu ngapo. Kalau kau tahu jawabannyo, kasih tahu ngapo. Ngapo toko itu tutup? Ai dah, bekele nian kau ni. Ngapo? Jawabannya simpel, Kak. Apo jawabannyo? Karno idak buka. Karno idak buka. Karno idak buka. Entah uwaknyo, Dek. Iyo, kakak lah kalah main game nak. Kak, Kak, Kak. Oi. Aku ado tebak-tebakan. Ini berapo? Limo. Salah. Berapo? Tigo. Kok tigo? Nah, tu tak due tige. Berapo, berapo? Tu tak due tige. Berapo, berapo? Tu tak due tige. Berapo, berapo? Bapak kau. Dah, dah. Kakak ado tebak-tebakan jugo. Apo, Kak? Hewan apo yang sering protes? Kudo. Salah. Kuda Nil. Salah. King Kong. Salah. Badak. Salah. Anjing. Salah. Kucing. Salah. Meow. Salah. Jadi apo, Kak? Monyet. Noh, ngapo? Kan protes. Noh, ngapo? Kan protes. Noh, ngapo? Kan protes. Noh, ngapo? Noh, ngapo? Dek, dek, dek. Siapo sih namo yang pemeran cewek di film Dilan itu? Cantik nian, Dek. Bagi kakak dia tuh. Ih, dah. Greget nian. Tahu dak adek namonyo? Nak kakak cari di Google, nak bikin posternyo, nak tempel di kamar kan. Siapo lah, Dek, namonyo? Namo aslinyo siapo? Oi. Kakak tahu dak? Namo aslinyo tuh, Kak, eh. Siapo? And his name is John C. Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now. Now it's the franchise where I'm shining now. Now. Itu, Kak, namo aslinyo, Kak. Hiligin. Serius. Oke kok, Kak, belum nyampe ini. Turun, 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 turun. Depan sini, rumahku. Turun, turun. Dari beberapa video ini ya mungkin ada yang dak lucu, karena kurang lucu menurut aku jadi aku hapus. Kak, ada bosen, Kak. Coba, Kak, kakak ngelucu, Kak. Lucu. Apa, Dek, di tulisan rokok tuh? Merokok membunuhmu. Karena kan rokok tuh berbahaya, Kak. Banyak zat-zat yang berbahaya untuk tubuh kita. Salah. Ngapo? Karena kalau bukan membunuhmu, mencintaimu. Ndak lucu. Kak. Coba, Kak, cerita-cerita lucu, Kak. Ngapo ikan tuh di laut, Dek? Ya memang dia tinggal di sana, Kak. Salah. Ngapo? Kalau di pojok meja dipaling kucing. Ndak lucu. Tiga kali nih kena peceng. Kak. Apo? Coba, Kak, ngelucu, Kak. Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah. あなたの声が道しるべ。 Ah, lapar oi dah. Samo, Kak, aku jugo lapar. Pempek 95 lemak kalu, eh. Iyo, Kak, lemak nian, Kak. Eh, makan be. Payo, Kak. あなたの声が。 Bagus nian Palembang sekarang, eh. Iyo, memang bagus nian sekarang jugo, no, banyak no jembatan-jembatan. Talah, foto be. Payo, payo, payo. Mbak, misi, Mbak, eh. あなたの声が道しるべ。 Ya, mungkin itu bae video-videonyo dikit. Kalau misalnya teman-teman pengen lagi video-video yang kemarin aku hapus dan sekarang baru aku bisa share lagi, kalian bisa langsung komen di bawah pengen video yang mano. Jangan lupa di-subscribe, terus aktifin notifikasi biar kalian bisa tahu kapan aku ngupload video baru, kapan aku ada video baru lagi, oke? Dadah! Don't forget to like, comment, and subscribe ね、兄ちゃん。ありがとな。